Tukkornaraat soorunami. Neriukkaluarpunga juulliliartinnaatsittunga. Juulliliaanngikuma aatsaat tuutermeertunga ilaquttakkaangajoqqaakka juulliseeraliinngitsuussavakka. Air Greenlandimi saqqisut suliumiunnaarnissamik aappassaannik aarlerisaaripput. Illuatungeriillu isumaqatigiissinnaanngippata tallimanngorpat decembarip aappaaniit suliumiunnaartoqariaannaavoq. Ingasappallaarpunga tassami. Taamaaliorniaruni massakkuunngitsoq. Uatsi juulleqarpalluunniit imaluunniit tassami. Imminut ila eqqarsaatiginerugamik taama. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq nutaarsiassaatigullu arlalissuupput, isiginnaarluarisi. Meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikilisinniarlugit Naalakkersuisut pilersaarutertik ullumi saqqummiuppaat. Meeqqallu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikilissappata iliuusissat pingaarnerit pingasuupput. Ajoraluartumik nalunngilarput meerarpassuaqartoq angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartunik. Nunatsinnimi meeqqat angerlarsimaffiup avataanut inissinneqarsimasut siorna katillugit 775-iupput. Soorunami amerlavallaarujussuarput, amerlasoorujussuupput, meeqqat sapinngisamik tassa ilaquttaminnik angerlarsimaffimminni tassa najugaqartariaqarput, kisianni tassa taamaappoq. Taamaattumik periusissiaq una Naalakkersuisup ullumi saqqummiuppaa. Meeqqat inuusuttullu sapinngisamik angerlarsimaffiup avataanut inissinnginnissaat siunertaralugu Naalakkersuisut kommunit peqatigalugit ineriartortitsinissaq siunniuppaat. Iliuusissat pingasuusut sakkugalugit suliniut ingerlanneqassaaq. Siulleq tassaavoq ilaqutariinni pitsaaliuinermik suliaqarnermi sinaakkutinik pitsanngorsaaneq. Pitsaanerusumik pitsaaliuinikkut meeqqanik angerlarsimaffiup avataanut inissiinerit ikilinissaat siunertaavoq. Aappaattut angerlarsimaffiup avataani inissiisariaqarnermi suli pisariaqartinneqartut pitsanngorsaaffiginiarneqarlutik. Anguniartuassavarput meeraq angerlarsimappat imaluunniit ilaqutariinnut allanut pigaluarpalluunniit pitsaasumik peroriartornissaa, perornissaalu isumagissallugu. Tassa taanna siunertaavoq. Siornatigullu suliniutaasartunit allaassuteqarnera Naalakkersuisumut isumalluartitsivoq. Ila uku kommunit peqatigilluinnarnissaannut taanna pingaartutut isigivarput. Oqaannarata imaaliussaasi kisianni peqatisseralugit ineriartortitassanik tassani suliniutissanik pingaartutut isigivarput. Taannalu isumaqarpunga aamma allaassutigigaa kommunit suliakkiinnarnagit taamaattorli suleqatigalugit iliuuseqarnissarput. Aammalu pineqartut angajoqqaajuppata, kommuniuppata, isumaginnittuuppata taakku aamma peqatigalugit ineriartortitsinissaq isumaqarpunga taanna allaassutigigaa. 2030-mi meeqqat inuusuttullu angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartartut ikilisimanissaat Mimi Karlsenip naatsorsuutigaa. Soorunami naatsorsuutigilluinnarparput meeqqat ikinnerit angerlarsimaffiup avataanut inissinneqartalissasut aammalu meeqqat amerlanerpaat toqqissisimasumik aamma angerlarsimaffeqarnissaat anguniaratsigu aamma naatsorsuutigivarput soorunami aamma taanna anguniassallugu. Meeqqanut tusarnaarnerunissaq iliuusissiami aamma anguniagaavoq, taamaalilluni Naalagaaffiit Peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaannik nunarput naammassinninniarluni iliuuseqarpoq. Meerartatta inuunerminni pingaarutillit ilisimavaat taakkualu tusarnaarnerorusuppagut, Mimi Karlsen taama oqarpoq. Nutaarsiassani naatsuni aningaasaqarnermut tunngasumik utoqqarnullu tunngasumik takusaqassaagut. Nunarput aningaasaqarnikkut ajornartoornermit nunanut allanut naleqqiulluni eqqugaanikinneruvoq. Aningaasaqarnikkulli ajornartuussaagut ingammik politikerit piaartumik aaqqissuusseqqinngippata. Naalagaaffiup aningaasarivissua misissueqqissaarnermini nutaami taama allappoq. Pisiniarneq aningaasartornarnerulersorigukku Europami USA-milu pisisartut misillererupput. Danmarkip naalagaaffiata aningaasarivissuata nunatta aningaasaqarneranik misissueqqissaarsimasup inerniliussaa taamaappoq. Nunatsinni ukioq manna juulimi akit siorna taamaalinerani akinut sanilliukkaanni 2,2 procentpointimik agguaqatigiissillugit qaffassimapput. Taamaammat politikerit nunarput aningaasarsiorluarneruleqqullugu aningaasartuutikinneruleqqullugulu aaqqissuusseqqittariaqartut misissueqqissaarnermit erserpoq. Utoqqaat MitID-mik atuinissamut mattunneqartut utoqqaat illersuisuat isumaqarpoq. Tassami utoqqaat MitID-mik atuinissamut suli ikiorneqartariaqartut utoqqaat illersuisuata allattoqarfianiit paasiniaanermi erserpoq. Utoqqaat illersuisuat isumaqarpoq MitID pillugu nittartakkani attuumassuteqartuni ilitsersuutit naammanngitsut, pingaartumillu utoqqaat amerlanersaat kalaallisuinnaq oqaaseqartuummata mitid.dk-mut qallunaatuinnaq allassimasulimmut innersuussinissaq tulluanngilluinnartoq. Utoqqaat MitID-mik ajornartorsiuteqalersillugit kinguaanut allamiullu oqaasii atorlugit nittartakkanut innersuunneqartarnerat pisortaqarfinnit sumiginnaaneruvoq. Taamaattumik utoqqaat pimoorussamik qaammarsaavigineqarnissaat aallartinneqartariaqarpoq, utoqqaat illersuisuat Inga Egede tusagassiuutinut nalunaarummi oqarpoq. Ilaquttat qimaqqareerlugit juullimut orninnissai qilanaarnartuusartoq arlallit misigisarsimassagunarsivaat. Tamannali ilinniartunut maanna nalorninarpoq. Air Greenlandimi sulisut eqqornerusumik taallugu saqisut tallimanngorpat decembarip aappaani suliumajunnaaratarsinnaapput. Sisimiuni ilinniartut juullisioriarlutik aallartussat tamanna pakatsissutigaat. Qalipaasutut ilinnialerlaaq 22-nik ukiulik Matti Lyberth juullilerpat Tasiilamut juullisioriarnissaminut pilersaaruteqarpoq. Suliumajunnaartoqaratarsinnaaneralu tusaramiuk assut ugguarpoq. Ukkornaraat soorunami neriukkaluarpunga juulliliartinnaatsittua. Juulliliaanngikima aatsaat tuutermeertua ilaquttakkaangajoqqaakka juullisioraliinngitsuutigivakka ukiaq manna. Ukiut tamaasa juullisioralilerpakka. Aangu Timotiussen Aasiannut juullisioriarnissaminut aamma qilanaarpoq. Air Greenlandimili saqisut suliumajunnaaratarsinnaasut tusaramiuk. Tupappunga tassami ingasappallaarsorivara. Taannami isumaqarpoq juulli pingaaruteqarluinnartoq. Amerlasoorpassuit nunatsinni taava Danmarkiminngaanniit ilaquttatik ilagiartortussaavaat. Taava imaassinnaavoq inuuneq nalunarpoq ilaa. Imaassinnaavoq naggammik ilagileraat ilatik. Juullip nalaa angallaffiungaatsiartarpoq. Air Greenlandimi saqisut akissarsiatik isumaqatigiinniutiginerini timmisartortitseqatigiit neqeroorutaat sullugalugit suliumajunnaarnialikkersaarmata paasisinnaanerarpaa. Juullili misigissutsinik atuiffiusarmat isumaqarpoq suliumajunnaarnikkersaarneq imminuinnaq eqqarsaatiginerusoq. Ingasappallaarpunga tassami. Taamaaliorniaruni massakkuunngitsoq. Uatsi juullereerpalluunniit imaluunniit tassami imminuinnaq ilaa eqqarsaatiginerugami taanna. Matti Tasiilamut juullisioriarsinnaajunnaassaguni Sisimiuni kisimi juullisiortariaqassanerarpoq. Kisimilu juullisiorusunnginnami neriuuteqaraluarpoq. Neriunnaraluarpara. Isumaqaliinngitsoorsimagami juulliliarusukkaluarnermi. Juullilianngitsooraatsiarama kollegiannut juullisiortariaqassavara maani tamaani Sisimiuni ilaqutaqarnanga ukkornarpaleraaq juulliliatsianngima. Isabella Nathansen Alluitsup Paanut utoqqartariligartik ornillugu juullisioriassamaarput suliumajunnaarniartulli tusaramiuk assut pakatsivoq. Qilanaarpugut aallarnissatsinnut kisiat tusarlugu. Taamak qanormaa aalajangiisoqarsimasoq pakatsinarpoq. Utoqqartariligartillu juullisioqatigisinnaanngikkunikku assut pakatsissamaarpoq. Piareersareernikuuvugut siumut suli pilersaarutit taanna pinngikkallarmat. Soorunami pakatsissaagut. Aamma pakatsereerpugut. Massakkut malinnaavigivagut. Malinnaavigiinnavippagut. Qanoq iliortoqarnersoq KNR-ikkut. Air Greenlandip FBO-llu isumaqatiginninniarnissaat tulleq novembarip 29-ani pissaaq. Neriuutigineqarporlu isumaqatigiikkumaartut. Suliumajunnaarnissaagaluarlu taamaatinnarneqassasoq. Isummatik allanngortissagaat. Inuit allat eqqarsaatigalugit. KTI-mi ilinniartut arlaliupput, taakkualu angalanissaat qulakkeerneqareerluni. Suliumajunnaartoqassappallu allaffeqarfimmi sulisut aamma ulapputtariaqassapput. Soorunami ulapaassaagut arlaatigut billetsit utertissinnaanissaat periarfissinneqarutta aamma suliareqqittussaavagut. Nutaanillu aamma bestilliissutassaassappata imaluunniit afbestilligassaassappata. Uagutsinnut suliaq annertulaassaaq 30 tungaanut iniminniissunnikuugatsigit. Ilinniartullu eqqarsaatigalugit ernumassuteqarput. Soorunami ernumateqarpugut. Sullitagut sullilluarusullugit aamma angalanissaannik aporfeqartikkusunnagit ilinniartuummata angalanissaat iluatsilluarnissaa kissaakkaluarparput. Suliumajunnaarneq decembarip aappaani piviusunngussappat billetsit eqqorneqartut qanoq ittuigalugilluunniit utertinneqassasut Air Greenlandimiit nalunaarutigaat. Aamma decembarip aappaaniit 16-iata tungaanut angalanissanut billetsit suuneri apeqqutaatinnagit suliumajunnaartoqassanngikkaluarpalluunniit allanngortinneqarlutillu utertinneqarsinnaalereersut timmisartortitseqatigiit ippassaq nalunaarutigaat. Angalatitsivilli aqqutigalugu billetseqaraanni angalatitsivik attaveqquneqarpoq. Nunaniit allanit nutaarsiassat maanna takusaqarfigiartigit. Ukrainep illoqarfiisa pingaarnersaanni Kievimi innuttaasorpassuit ajornartooqqapput. Ruslandimmi Ukrainemut saassussinerminni nukissiutit pilersuisut assigiinngitsut ilanngullugit asoruatiterpai. Taamaalilluni innuttaasorpassuit imissaqaratillu innaallagiamik pilersorneeruteqattaarput. Imissaqarumallutik ippassaq imertartut ilagaat Tetiana Polyakova. Ну, на декілька днів хочемо набрати. Ulluni tulliuttuni imissaqarusuppugut. Ippassarli unnukkut kuuffipput kuukkumajunnaarmat imeeruppugut. Minnerpaamilluunniit nillertumik imeqalernissarput naatsorsuutigiinnarparput. Ajoraluaqaaq. Так що трошки сумно. Kievip 70 procentiata missaa innaallagissamik pilersorneqanngikkallartoq illoqarfiup borgmesteriata Vitali Klitschkop ippassaq ullaakkut oqaatigaa. Illoqarfiullu annersaani imermik pilersuineq aallarteqqissimasoq ippassaq ualikkut nalunaarutigineqarpoq. Tysklandimi juullilernerani niuffaffiusartut nutaannginnersaat Dresdenimiittoq ukiuni kingullerni marlunni matoqqareerluni ukioq manna ammaqqippoq. Coronavirusimi tuniluutsinnaveersaarniarlugu ukiut kingulliit marluk matoqqatinneqartariaqarsimavoq. Ileqqutoqqallu maani ataqqineqartaqisut aamma ukioq manna avaqqunneqanngillat. Es ist der älteste deutsche Weihnachtsmarkt. Tassa aamma manna juullilernerani niuffaffiusut Tysklandimi nutaannginnersaat. Ileqqutoqqat soorlu orpinni naneruuserfiit nunap immikkoortuani Erzgebirgemeersut. Tipigissaatinut ilitsiviit kaagilu juullisunnitsoq Christstollen Dresdenimi niuffattoqarnerani pingaarutilipilussuuvoq. Soorunami aamma gløggisulaarnissaq avaqqunneqarsinnaanngilaq. Naak niuffaffiup ukioq manna ammarnera nuannaarutigineqaraluartoq siulianit allaanerusoqarpoq. Nunarsuarmimi akit qaffanneri maani aamma malugineqarpoq. Unsere Lieferanten haben Piniarfigisartakkatta akit 10 procentimiit 15 procentimut qaffannikuuaat. Taakkulu qaffammata aamma uagut qaffaasariaqarnikuuvugut. Nunatsinni nalunaaqutaq nalunaaquttat ingerlaaqatigiiffiinut allamut nuunneqassaaq. Taamaalilluni aappaagu oktobarip naalerneraniit nunatta nalunaaqutaa Danmarkimut Europamullu nalunaaquttap akunneranik ataatsimik qaninnerulissaaq. Tamanna Qaqortumi naapitatta ilaasa iluaqutaassangatippaat aamma ilaata allannguuteqassangatinngilaa. Inatsisartuni akerliusoqarani siunnersuut akuerineqarpoq. Taamaammallu inatsit ukiup tulliani 25. marsi atuutsinneqalissaaq. Oktoberimili ukiuunerani nalunaaquttamut nikinnermi aatsaat inatsimmik allannguineq malugineqarsinnaassaaq. Danmarkimimi akunnermik ataatsimik kinguartitsisoqarpat Kalaallit Nunaanni nikisinneqassanngilaq. Aqqusinermi naapitatta ilaata allannguinissaq paasiveqartittarsimanngilaa. Ja, soorlu eqqarsaatigiuk kingullermik siuartippat. Naa, kinguartippoq ila. Sulisitsisut Qaqortumi peqatigiiffiani siulittaasoq Erik Nørskov aamma puigutallattarsimavoq. Vi er så mange, der hver eneste gang, når vi har sommertid, som vi har i dag, Nalunaaqutaq aasaanerani nalunaaquttamut allanngortinneqaraangat amerlasuut apeqqusertarpaat suniarnerlutik. Nalunaaqutaq siuartinneqassava imaluunniit kinguartinneqassava? Naapitattali aamma allap aalisartuullunilu piniartuusup nalunaaquttap siuartinneqartarnera kinguartinneqartarneralu apeqqutaatippallaannginnerarpai. Malinnaataavallaannginneq kisittarnera pisariaqannginnami tassami. Uanga isumanni pisariaqartinngilara siuartittarnissaa. Nunatsinni nalunaaquttap upernaakkut siuartinneqartarnera ukiakkullu kinguartinneqartarnera allanngussasut pillugu Naalakkersuisut allannguutissatut siunnersuutaat Inatsisartut ippassaq akuersissutigaat. Tamanna 2023-mi marsip 25-ani aasaanerani nalunaaquttamut ikaarsaarnitsinni nalunaaqutaq akunnermik ataatsimik siuartikkutsigu atuutinneqalissaaq. Oktoberip naalernerani kinguartitseqqissanngilagut, taamaalilluni Danmarkimut nalunaaquttap akunneri pingasuinnaat nikingalissaagut. Tamanna iluaqutaassasoq naapitatta ilaat isumaqarput. Danmarkiliarluni iluassooq 4 timekuluujunnaarluni ila. Taava 3 timeinnanngorpoq iluaqunartippara. Tassa ila, 4 timekuluunik kikkaangat timimut sunniuteqartaqigami. Når vi kommer en time tættere på Europa og dermed også Danmark. Nalunaaquttap akunnera ataaseq Europamut taamatullu aamma Danmarkimut qaninnerulerutta tamanna iluaqutissartaqartoq inuussutissarsiortutut naliliiffigaara. Danmarkimi ammasarfiit eqqarsaatigalugit nalunaaquttap akunneranik ataatsimik sioqqutilluta attaveqaqatigiissinnaagussaagut. Nalunaaquttap akunnermik ataatsimik kinguartinneqanngikkuni siuartinneqartarnera ilaasa quianartussarsiffigisarsimavaat. Uanga nammineq kinguartikkakka innannginninni. Taava ulluakkut iserlunga takuara nalunaaqutaq ajunngilaq. Kisianni mobiilerlunga nalunaaqutarlu 1 timemik nikingasoq. Sunaaffa aamma ernermik ila siuarteqqissimagaa. Taava pootueqqarnata marluulluta. Marloriarluta tamatta 1 timemik pinnguararput nakataatut illartarluta. Nunatsinni aasaanerani nalunaaquttap atorunnaarsinneqarnissaa Inatsisartuni 2019-imi akuersissutigineqarpoq. Naalakkersuisulli EU-p aamma taamaaliornissaanik utaqqeqqaarput. Taamaammat nalunaaquttat allat ingerlaaqatigiiffiinut allanut nalunaaqutarput nuutsinniarlugu aappaagu 2023-mi ukiakkut nalunaaquttap nikinnerani nikisitsissanngilagut. Kingornali nikiseqqittassavarput EU-p allannguinissaata tungaanut. Allaaserisaq sammisamut tunngasoq nittartakkatsinni knr.gl-imi aamma atuarsinnaavat. Tamakkuupput sapaatip akunnerani uani TV-kkut nutaarsiassaatigut, tassuugu Sikkersoq Carlsenip DMI-p silassamik ilimasaarutaat saqqummiutissavaa. Isiginnaartugut sapaassuarsiorluarnissaannik maanngaanniit kissaappagut, sapaatip akunnera naalluarisiuk unnussiorluarisilu.